htaˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ nu hk'aw mvuhˇ yeˬ htaꞈ piˇ laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ. Teˇ nyi le le meuˇ kuiˬ vaˇ kuiˬ hk'aw nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve bon uiˍ jaˇ. Teˇ hk'awꞈ hk'aw teˇ hk'awꞈ, a shaꞈ g'aˇ teˇ kuiˬ hk'aw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ngaˬ kaꞈ chehˇ la ve 15 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi caˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ ca ve ha pa 10 maˬ awˇ nyi htaˇ, ha lehˬ dawˇ sha ve teˇ g'aˇ le le awˬ viˉ awˬ nyi kuˬ k'oˆ leh, caˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ ca ve G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ laˇ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve yoˬ. chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ nyi ma awˬ hk'aw lo taˍ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ leh tcuhˉ kuiˬ leh chi yoˬ. Ngaˬ hui chaw cawˇ chaw k'ai nyiˇ hpehꞈ ve yoˬ lehˬ, laiˉ pawˆ chaw uiˍ chaw mvuh laˬ ve, awˬ hoˉ awˬ naˬ laˬ ve, bon uiˍ hkawˇ yaw, ngaˬ hui k'awꞈ chiˇ mvuh hpehˇ nyi, ngaˬ hui k'awꞈ taˍ uiˍ hkehˇ nyi, Liꞈ hpu oˇ ve sheh k'awꞈ hpeuꞈ sheˍ leh, oˇ ve aꞈ teˇ yawˇ gu laˇ ve kehˉ k'awꞈ keu leh ngaˬ hui laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Aˉ poꞈ teˇ pawˆ piˇ laˇ tuˬ ve, nyiˇ pawˆ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Lehˬ, mawˇ teˇ taˇ k'awꞈ piˇ laˇ, nyiˇ taˇ k'awꞈ shehˉ taˇ k'awꞈ leuˉ kaꞈ gu a ve kehˉ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. K'awꞈ nawˉ hk'aw lo k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ sheˍ kaꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Laiˉ g'aˇ laiˉ ceuˬ awˬ pon chi hk'e ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Leuˉ leh, ngaˬ hui chaw cawˇ chaw kaꞈ chi hk'e taw taw ngaˬ hui te daꞈ puiˉ ve te piˇ g'a daꞈ ve. G'uiˬsha ve awˬ htaˇ ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ, ngaˬ pa ngaˬ e k'oˆ laˇ taˉ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ kaꞈ g'a teꞈ awˬ hkawˇ bvuhˬ chehˇ ve le. Oˇ htaˇ ceh kaˇ ve meh chi teˇ hkui htaˇ hk'a gaˬ g'a kaˇ chehˇ ve. Hk'a te ve awˬ hkawˇ bvuhˬ chehˇ ve le k'o, ngaˬ ceh peuˬ e tcuh ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ tehꞈ.